mana tersinggung dong ya? Ngalamun jero amat. Tangked lakuan getak. Hei, ngalamun bae dia. Benar gitu. Aing kemarin manggih bikang. Pas sampai ke bawah mimpi-mimpi segala tak aing. Yang jodoh gitu ya. Merah. Kan dia memerin doang. Terus aing kudu wow gitu. Dia mah aing serius, dia melegan bae. Emang dia ngipinah gitu. Nempo bikang aing, kerdiuk sorangan bae. Jadi keteun ku aing, jadi kenalan. Lagi enak-enak aing diudangkeun ku si Mitun. Lah nanti ponget si Mitun. Apakah ini yang dinamakan cinta? Nempi ka kuari kabayang-bayang bae ku aing. Sabar akal gitu dia pengen jeung bikang eta. Bikin ka bawa ge segala. Tinyo aing ge. Padahal yang kakarek panggih. Lagi bae ka ku aing ka bawah ngimpi. Rasa tinggi ya dia mah, aing pokok-pokok. Jomblo akaran mah tetep jomblo akaran. Ini dia kukoyak bae dia ka aing. Halo, Bro. Gue cari-cari lo, pada di sini. Emang lu dari mana aja? Enggak dari mana-mana, gue di sini aja. Tah long, cager bikang jeung speed ngare itu. Ka tempat nu kamari. Samperkeun ka mana ku aing? Samperkeun ke tempat kamari. Oh nya, kudu disamperkeun deh ku aing. Sugan be panggih deui. Ayo tuh numpang yuk antar aing. Ntar dulu, ge. Bikang apaan nih? Hayu be antar aing. Kalau soal cewek mah, ayo gaskeun. Dia mau ilo, Bang. Moal aing mah. Jadi si bogon ke bikang rek aing. Ayo burung tun, orang berduaan. Ayo. Suksesnya. Insyaallah. Jomblo akaran. Emang cewek naga di situ loh. Ayo be tempokeun. Mana ceweknya long? Tungguan bae. Sugan kayak lewat deui. Kok kita nungguin di sini long? Kenapa nggak disamperin ke rumahnya? Buku aing teh nyaho, imana di mana. Loh, kok emang belum kenal itu? Buku karek panggil lagi sekali. Sampai kapan kita ngejogrok di sini? Parusing aing ge lewat deui. Tuh tun. Mana? Gimana, Neng? Saha ih, sok kenal amat. Mangkan orang kenalan heula. Kenalkeun pulung. Tak kenal maka tak sayang. Ya udah. Cakep juga namanya, sesuai orangnya. Oh sih arek lewat. Ada kemana, Neng? Harap. Tak enterkeun tah. Embung, bisa serangan. Long dicuekan. Tinya yang meta bikang cuek gitu teh ka aing. Action. Dia mah. Jangan jadi. Ayo terus. Hayu be antar aing. Ting. Aing teh tadi sampai ke bawah ngimpi, ke bawah. Baik deh.